Xayrlı kez, hürmetli dostlar, şulay dip üfü vaqıtı öz işin başlap ötə, hez bizga şıltıratып, her vaqıt ağasa ödegizin barlıq bulğan xəbərlərigidi yetkir Allah'ın. Bu indi xalıq tapşırığı şulay bulğaz, bizden Turay Fer telefonlarla her vaqıt ağasa bizden ekranlarda 2-95-92-72 fövqəlahanın kodu 347, WhatsApp handары 2-37-24-24 barlıq şıltıratударыгызды, сәлем һәм котлауларыгызды mutlaq рәвештә bizden Turay Fer'da көтүп калабыз. Һәм беләһегезме, Уку йылы башланып китте бит инде, рәхәтләнеп торып, хәзерге балалар кемдер диктантияда, кемдер төрле олимпиадаларга йөри. Әмма ләкин мына һуңгы елларда шундай шәп сараларның бере барлыкка килү минең өчен тик күңелләрдә күңелгә тик яхшы гына булып китте. Чөнки Күптән түгел тигәстә бүген мына йомгак яһалды бөтә булган конкурсларга башкорт теленнән олимпиада үтте, достар. Бу олимпиадалар күптәрегез катнашкандыр дигән өметтәбез, чөнки без үзебезнең телебезне яратабыз, йөребезне яратабыз, шуга үткәнегездер дигән өметтәбез. Һәм ошо форсаттан файдаланып без инде башкорт телен хаклау һәм үстерү оешмасы директоры Гөлназ Рәүл кызы Юсуповны сакырдык. Хәерле кис. Хәерле кис. Һеҙҙе ысын күңелдән күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Бына ошо эфирҙа без һеҙҙең фондығыҙ тураһында uzak yıllar boyu bilәбез һәм төрле бит инде хатта безнең телеканал менән берлектә шәп башкорт телен өйрәнү буенча тапшырыулар да алып бардыгыз бит инде. Менә хәзер һеҙҙең ошондай шәп оешмагыз нимә менән шөғөлләнә? Әйдәгез, беренчесенән шу олимпиада тураһында һөйләшеп үтәйек. Бөтә катнашучыларга зур рәхмәтемде белдерәһем килә. Барыһы әүҙем итеп катнаштылар. Олимпиада бит безнең 3 этапта булды. Башкорт телен һәйбәт белүселәр өчен, башкорт телен өйрәнә башлаучылар өчен, яки башкорт телен мәктәптә өйрәнмәһәләр, әдәби телдә һөйләшмәгәннәр өчен һәм өченче инде этап уныһы башкорт теленең диалекттарына кагылышлы һорауҙар булды инде. Барлыгы безнең онлайн форматта үтте, барлыгы 30 меңгә якын кеше катнашты. Дөресен генә әйткәндә 27,600 нисәләр кеше. Бик күптәре инде башлангыч кимәлде һайлагандар һәм шуныһы шатландыра. Башлангыч кимәлде һайлаһалар да, ул башка милләт кешеләре лә ысранылар. Маша сертификаттарҙы карап ултырганда Иванцов, Иванов, Петровтар бик күптәр ысраны инде. Һорауҙар әлбиттә кыйынрак булды. Һәм шулай башкорт телен һәйбәт белүселәр этабында әлбиттә кешеләр күп катнашты. 17 меңе булһа безнең өйрәнә башлаучылар өчен, иркен һөйләшүчеләр араһында 1-7 мең тирә, һәм калгандары инде диалекттар тураһында үттеләр. Димәк, диалектан да булды инде. Диалекттар безнең унда һорауҙар, мәсәлән, апа һүҙе без ниндәйдер диалектта нимә һүҙен аңлата. Ул кайһы бер райондарда апа сестренка дигәнде аңлата, кемделер апай, кемделер агай дигәнде аңлата. Бөтен мәшә төрле шундай кызыклы һорауҙар булды. Әйткәндә, менә диалекттарга күсеп киткәндә безнең башкорт теле шундай бит инде бай, һәм был диалекттар һүзе, мәсәлән, бер районда бер мән аңлата, икенче районда икенче мән аңлатканы минең өчен дә зур бер асыштарның бере булып торды. Өстәүнә, без бит инде менә олимпиаданы үткәрү тураһында кем башлангыч биреп торды? Кемнең идея барлыкка килде? Әйдәгез шундай олимпиаданы үткәреп җибәрәйек әле дигән. Чөнки без бит инде һуңгы тапкыр менә, мәсәлән, мин олимпиадага катнаштым мәктәп йылдарында. Бына бу олимпиадаларда без мәктәп йылдарында гына катнашабыз. Мәктәптәрдә катнаштык. Мәсәлән, уку йорттарында укыганда бәлки шуңнан онытыла бит инде. Аснапта ошо идеяны безгә, мәсәлән, үзебезнең халык та сыгып бит инде безнең олимпиадалар эшләһәбез киләшән һәм безнең Райтфард Шәрбәк башкорт телен үстерүдә ярдәм итеп тора бит инде. Уның да шундай идея булган вакытында. Әйдәгез, башкорт телен олимпиада эшләйек һәм ул үзебезнең башкорттарга гына түгел, башка милләттәрдә катнаша алган. Чөнки Райтфард һәрвакыт безнең башкорт теле модалы булырга тиеш дип бара бит. Шуңа күрә без дә ошо олимпиаданы уйлап сыгарып инде Башкортстан башлыгы грантына биреп, үтеп инде ошо олимпиаданы үткәрергә булды. Кысынлап та бында барһа үз теләге менән катнашты. Әлбиттә, без Мәгариф министрлыгына зур рәхмәт әйтәбез. Улар ошо безнең олимпиада тураһында мәгълүматларны мәктәпләргә, уку йортларына җибәрделәр. Мәдәният министрлыгына шулай улар да үзләренең учрежденияларына дип әйтәйек инде, бу мәгълүматларны җибәреп, үзләрендә социаль селтәрләрендә биреп бардылар. Шуңа күрә лә халык бик күп кенә катнашты. Региондар бик күп булды. Пермь, Силәбе, безнең башкортларыбыз күп бит инде. Мәскәүдән бик күптәр катнаштылар. Сит илдәрдә бар
ләкин улар бик әҙерәк инде. Барлығы бер 16-20 кеше ҡатнашты. Ләкин был барыбер нисектер сит илдә йәшәһәләр дә үҙҙәренең туған телдәрен онотмағандар, үҙҙәренең туған теленә белемдәрен тикшереп ҡараһалары килгәс, ул бик яҡшы һөҙөмтә тип уйлайым. Мына бушка гына әйтмәнегеҙ, мына икенсе региондардан да беҙҙең булды тинегеҙ бит инде ҡатнашыусылар. Мына бармы шундай статистика, мәҫәлән, бәлки ниндәйҙер ҡалала күберәк кешеләр ҡатнашҡандыр, мына беҙҙең бит инде алып ҡарағанда. Мәҫәлән, бәлки районды айырым әйтергә мөмкиндер. Бында районда, мәҫәлән, беҙ үҙебеҙҙең башта инде республика буйлап анализ эшләп бардык. Ниндәй райондар, ниндәй ҡалалар күпләп ҡатнаша икән инде. Иң беренсе беҙҙең Өфө ҡалаһы тора, әлбиттә. Өфө ҡалаһынан бер 7000-дән ашу кеше ҡатнашҡан. Шунан һуң Стәрлетамаҡ ҡалаһы. Һәм инде беҙҙең Урал аръяғы райондарына ҙур рәхмәт. Беҙҙең Әбйәлил районы, Йәнсура, Йылайыр райондары бик актив ҡатнаштылар. Белорет райондары, шунан һуң Ғафури районынан ҡатнашыусылар күп кенә булды. Һәм инде төньяҡ көнсығыш диалектында һөйләшеүселәр ҙә ҡатнаштылар. Тимәк, беләһегеҙме, бына бит инде беҙҙең хатта мына статистикала килеп сыҡты беҙҙең экранда, 27614 кеше ҡатнашҡан икән. Мына һеҙ алдан әйтеп үттегеҙ бит, 23 сит илдән ҡатнашҡандар икән, әйбәт. Һәм инде 67 кеше сит региондардан беҙҙең Рәсәй Федерацияһында булған. Был ғөмүмән әйткәндә, ошо олимпиаданы булдырыуҙа кемдәр ярҙам итте, булышлыҡ итте? Был олимпиаданы әйтеп киттем бит инде беҙҙең Башҡортостан башлығы грантына эшләнелде дип, һәм шулай уҡ беҙ бында Мәғариф министрлығына ҙур рәхмәт, улар менән берлектә эшләнек. Үҙебеҙҙең Башҡорт телен һаҡлау үҫтереү фонды ҡыҙҙарыбыҙға ҙур рәхмәт, сөнки улар көнө-төнө ял тип тормалар, 11 барһа ла ял итте, ә беҙ олимпиада башлап ебәрҙек. Мин нисәлә шылтыратһам да төнмө-көнмө һәр ваҡыт шылтыратыуҙарға яуап биреп, мәҫәлән, беҙҙең Айбулат көнө буйына 11 көндө эштә ултырды, төрлө телефондан шылтыратыусылар, кемдер сертификат ала алмайҙар бит инде, кемдәрҙең телефондары иҫкерәк булһа, программаны ҡуя алмайынса хәлдәр бөткәндәр бар инде. Сөнки шулай уҡ күптәр сертификат алдылар бит инде барыһы ла. Сертификат 2 телдә булды, башҡорт телендә һәм рус телендә. Шул уҡ ваҡытта тесты үтеү бөтөү менән тест тамамланды тигәндән һуң инде сертификатты алыу кнопкаһына баҫып, үҙегеҙгә сертификат ала алаһығыҙ. Кемдәрҙең бәлки интернет алмараҡ булһа, йәки техника яғынан, кемдәрҙең телефондары эшләмәй тороп, компьютерҙан кирип ала, шундай шылтыратып, кәңәштәр һораусылар булды. Инде барыһына ла яуап бирергә тырыштыҡ. Әлеге көндә һаман да һорауҙар киләләр. Әлбиттә, беҙ улар менән бәйләнештә кемдәр ала алмаған, уларға нисек булһа, ул сертификаттарҙы алырға ярҙам итәбеҙ инде. Мына 27 000 кеше ҡатнашты тип әйттегеҙ бит инде. Был 27 000-ды бит инде тикшерергә кәрәк. Был эштәрҙе. Был тикшереү эштәре компьютер ярҙамында, шул стов программалар бит инде ярҙамында эшләнелде. Әлбиттә, беҙҙең барлығы бына һәр бер уровеньда тип әйтәйем, һәр бер кимәлдә 50-шәр һорау булды. Ләкин ҡатнашыусыларға 30 һорау эләкте бит инде. Һәм ул һорауҙар һәр ваҡыт боталанып бирә. Мәҫәлән, беҙ икебеҙ ҙә бер ваҡытта үтеп барып, бер-берҙән яуаптарыбыҙҙы ҡарай алмай инек. Был инде рандом рәүештә. Рандом рәүештә булды инде. Һорауҙарҙы беҙ әлбиттә үҙебеҙ уйлап тапманыҡ. Беҙ уны башҡорт телендә һәйбәт һөйләшкән, башҡорт теленең филология фәндәр кандидаттары менән, Башҡорт дәүләт педагогика университетының уҡытыусылары менән берлектә эшләнек. Улар беҙгә барыһында эшләп биреп, тикшереп ҡарап, сайтҡа һалдыҡ. Һәм сайтта инде шул ваҡытта компьютер әлбиттә ваҡытында үтеү менән тикшереп ҡарап инде сертификатта инде нисә балл икәне килә инде, нисә баллға тиклем, барлығы 100 баллға тиклем алып була ине. Һәм күптәр әлбиттә бер һорауға ғына яуап бирә алмағандар бар, 94 балл, 96, 97 балл бит инде, анда 3-4 балл булды, 2, 3, 4 баллдар. Был һорауҙар шулай эшләнде һәм автоматика рәүештә әлбиттә яуаптары тикшерелеп барды. Бына бөгөн инде беҙ сайтта төшкә бөгөн түгел, саат төнгө 15 көнө буйы барды бит инде беҙҙең олимпиада. Һәм төндә инде дөрөҫ яуаптар яҙылды. Әлеге ваҡытта сайтҡа кирип, дөрөҫ яуаптарҙы күреп була инде. Бына. Шул уҡ сайт тигәс бит инде. Беҙҙең бит инде хәҙер сайтҡа кемдәр ингәненә күренә бит инде. Был мәлдә һеҙҙең сайттың беҙ бит инде трафик тип әйтәбеҙ бит инде. Инеүселәр
Нисә меңгә икән барып иткән карамагыз? Юк, ҡараныҡ. Ысынлап та бына мәҫәлән беҙ бит инде мәғлүмәттә бирҙек 27 мең кеше. Булар ысынлап та ҡатнашып сертификат ала алғандар. Әйе. Ә кемдәрҙер кирип тикшереп кенә ҡарап сығалар, яки кемдәрҙер регистрация үтәләр ҙә, теркәле үтәләр ҙә, ә тесттарҙы үтмәгәндәр. Шуға күрә бында инде 50 меңдән ашыу кеше кирип ҡараны. Беҙҙең Олимпиада 11-нән 15-нә тиклем барды. Ә сайтта бит беҙ 10 октябрҙа һалдык. Шуға 10 октябрҙан 9 октябрҙан 15-нә тиклем 50 меңдән кеше ашыу кирип ҡараны. Мына 20 мең тирәһе кеше ҡурҡҡандыр инде әҙерәк ҡатнашырға. Ҡатнашырғамы, ҡатнашмаҫҡамы тип. Беләһегеҙме, минең шундай тәҡдимем бар һеҙгә. Ниндәйҙер көндө беҙҙең бит инде башҡорт теленән диктанттар үтеп тора бит инде. Башҡорт теленән бына олимпиаданы бер мәҫәлән көнгә, октябрҙың мәҫәлән шул көнө тип һәр ваҡыттағыса олимпиада була тигән йыл һайын үткәрелгән сараға эшләргә уй бармы, юҡмы? Әлбиттә, беҙҙә быйыл уны башта инде 11 октябрҙа башлап ебәрҙек. 11 октябрь беҙҙең ниндәй байрам? Республика көнө. Республика көнөнә арнап башлағайныҡ инде. Шулай октябрь айында ҡалдырырбыҙ тип уйлайым инде. Сөнки менә яҙ көнө беҙ диктант яҙһаҡ, көҙ көнө олимпиада белмәбеҙҙе тикшерәйек. Һәм бәлки 11 Сөнки кеше көтөп алыр, әҙерләнергә мәҫәлән ваҡыт булғанда. Майҙа, апрель аҙағында диктант яҙҙылар да олимпиадаға әҙерләнә башлар. Олимпиада үттеләр, диктантҡа әҙерләнәләр тип бит. Кем белә, бәлки был проекттың шундай шәп аҙаҡ булып китер. Теге үтәләр бит инде һәр бер мәҫәлән ниндәйҙер бер проектты көтөп алалар бит инде. Мына ошо проектка әҙерләнеп, мәҫәлән ваҡыт үткәс, төрлө мәҫәлән ҡиммәтле бәлки приздар да булыр. Әлбиттә, беҙ әле лә приздар хаҡында уйлағайныҡ, ләкин минең уйымса әйтәм, күптәр бит 100 баллы бер генә кеше булмаясаҡ бит, әйтәм, өлгөрмәй ҡалһаҡ, бер кемгәлер биреп, ә кемгәлер бирмәһәк, улай ярамай бит. Шуға күрә беҙ уның тураһында уйларбыҙ әле. Мәҫәлән, әлеге мәлдә инде һәр ваҡытта Советның мотивация кәрәк. Эйе, һәр ваҡытта мотивация кәрәк. Һәм менә әлеге ваҡытта инде беҙне сертификаттарын баш Олимпиада 2023 хэштеги аҫтында һалырға ҡуштыҡ. Һәм кемдәр иң күп лайктар алдылар инде, менә шуларға беҙ бәләкәй генә сувенир бүләктәр биребеҙ һәм рәхмәт хаттары биребеҙ дип һөйләштек инде. Беҙҙең ул 3 кеше билдәле булды. Уларҙың 1000-дән ашыу лайктары булды. Һәм исем фамилияларын әле әйтә алмайым. Менә беҙҙең социаль селтәрҙә дә бәйләнештә һалынған. Тимәк, һеҙҙең бөтә булған проекттарығыҙҙы башҡорт телен һаҡлаһам үҫтереү ойошмаһының бар белән бәйләнештә селтәрендә күҙәтеп барырға мөмкин. Һәм һеҙҙең үҙегеҙ шәхсән сайтығыҙ бар бит инде. Эйе, сайтта һәм бәйләнештәр селтәрендә инде шунда эшләп барабыҙ. Классташтар сайтын пока эшләмәнек. Ә был ниндәй ҙә булһа сикләүҙәр булдымы ҡатнашыусыларға? Сикләүҙәр булманы. Беҙ аны 18 йәштән тип яҙҙык, әлбиттә, ләкин менә беҙҙең мәктәптә ҡатнаштылар, бит инде ҡатнаштылар. Хатта балалар баҡсаһынан тәрбиәселәр, әйҙә беҙ ҙә балалар менән ҡатнашайыҡ әле тип әйтеүселәр булды. Ләкин балалар баҡсаһына һәм башланғыс кластар өсөн һорауҙар ауырыраҡ, әлбиттә, ысынлап та һорауҙар ауырыраҡ. Ләкин бында бит менә ҡатнашыу теләге булыу ҙа бик яҡшы. Менә 2нсе йылға һорауҙар өҫтөндә тағы ла эшләрбеҙ дип уйлайым. Бында мин үҙем ҡатнаштым. Мәҫәлән, ят әлбиттә, иркен һөйләшеүселәр араһында 70 балл булды инде. Икенсе аккаунттан кирип инде өйрәнә башласалар, унда инде 90 балл йыйҙым. Сөнки ҡайһы бер грамматика яғынан, ниндәйҙер ҡағиҙәләр онотолоп киткән. Ысынлап та, бына был ысынлап та баш өсөн, мозг өсөн шундай ни булды. Һәйбәт бер тренинг булды. Мозговой штурм. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, беҙ инде тура эфирҙә эшләйбеҙ. 295-98-72, Фекалаһының коды 347, WhatsApp һандары 737-34-24. Бәлки һеҙ ошо башҡорт телендә үткәрелгән олимпиадала ҡатнашҡанһығыҙҙыр. Әгәр дә ҡатнаштығыҙ икән, мотлаҡ рәүештә беҙгә шылтыратып, үҙегеҙҙең тәьҫораттарығыҙ менән бүлешеп үтәгеҙ. Беҙ быға һәр ваҡытығыҙ шат булырбыҙ. Беҙҙең дуҫтар, клип ҡарап алайыҡ. Музыкаль тәнвистән һуң кире әйләнеп ҡайтарбыҙ. Беҙҙең каналда ҡалығыҙ. Эй, бар ине заманалар. Ошо йырға бейей торғайныҡ. Нимә тинең өләсәй? Иғтибар итмә, улым. Йәш саҡтарым иҫкә төшөп китте. Өләсәй, бына тыңлап ҡара. Ҡайҙа?
Шулай дип, ошондай шәп клип карап алгандан соң, әлбиттә, күңелдәрегез дә күтәрелеп киткән дигән өметтәмен, чөнки без Өфө вакыты тапшыруын дәвам итәбез. 295-92-72 безнең туры эфир телефоны, WhatsApp андары 737-840-24-24, шылтыратулар көтәбез һәм әлбиттә, без бүген башкорт теленнән олимпиада турында үз йөртәбез һәм уны бүгенге көндә Аллага шөкер йомгаклап Гөлназ Рәүл кызын сакырдык кунакка. Без бит инде моны олимпиада турында гомумән әйткәндә 20-30 меңгә якын кеше катнашты тинегез бит инде. Үзегез үткәнегез бит инде. Был олимпиаданың гомумән һездеңсә ниндәй илаһи көс түгел инде, ниндәй әһәмияткә ия икәнен аңлап үтсәк бик тә һәйбәт булыр. Ну, мәсәлән, безнең фонд, безнең оешма Башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды, ул безнең уставта язылган башкорт телен популярлаштыру. Безнең максат шундай. Һәм бына шуңа күрә безнең проектларда шу башкорт телен популярлаштыруга оештырылган. Ошо диктант турында язу менән диктант олимпиада турында язу менән безнең бик күп башкортларыбыз ошо олимпиадага катнашалар. Һәм без ошо олимпиада турында бик күп һөйләйбез, төрле йөрдә бит инде күптәр үзләренең социаль селтәрләрендә һалалар бит инде. Без бүген генә карап сыктык. Мәсәлән, безнең сайтта Татарстандан да бик күптәр кергәндәр, ләкин улар катнашмагандар. Уннан да бик күп кереп безнең сайтта караучылар бар. Бына шуңа мәсәлән, ошо олимпиада менән башкорт телен бит популярлаштырган, ошо олимпиада турында һөйләп үтүсе һөйләйләр бит ердә кереп карайлар, нинди олимпиада икән, нисек кызыксыну тудыра бит. Шуңа күрә бу олимпиада инде шу башкорт теленә беренчедән кызыксыну тудыру, һәм икенчедән сынапта кызык бит үзеңнең белемеңне тикшереп карау. Әлбиттә без бunda үчләр куеп әрләп утырмайбыз, кемдер әл балыйгандар. Буларның катнашкандары өчен зур рәхмәт бunda сынапта. Бuna олимпиада тигәс бит инде, мин аңлавымса олимпиада булгас бит инде, ул ниндәй дә буһа вакыт буенча сикләүләр бар булгандыр инде бит. Мәсәлән, системага килеп индең һәм нисәләр минуттамы, сәгатьтәме һин эшләп бетергә тиешең ошо эштә. Барлыгы 30 һорау булды бит, һәм без 45 минут вакыт бирдек. Дәрестәге. Дәрестә 45 минут һорау, 45 минут һәм шул һорауларга җавап биреп өлгәргә кирәк инде. Кемдер өлгермәгән, вакыт үтү менән бары шулай олимпиада һораулары ябыла инде һәм инде тез төстә үттегез дип күрһәтә инде. Нисек өлгергәнһең, шул тиклем һорауларга җаваптар килә инде балдарыгыз. Был сертификаттарды автоматик рәвештә биреләме? Әллә ул нисек тә буһа һез карап беткәндән һуң гына сертификатты бирәһегез? Юк, әлбиттә автоматик рәвештә. Шунда ук безнең әйтеп торам, компьютер тикшереп бара бит инде. Компьютер тикшереп баргандан һуң һез тест тамамландым дип дигән кнопкага бастыгыз. Шуннан һуң һезгә килеп сыга сертификаттар рус телендә алырга, сертификатты башкорт телендә алырга һәм аста инде анкета. Һәзгә башкорт телендә алһагыз, башкорт телендә тултырагызмы Юсупов Гөлназ Рәүл кызы. Рус телендә Юсупов Гульназ Равиловна бит инде. Һәм скачатка басып инде һез шул башкорт телендә яки рус телендә сертификатты шунда ук PDF форматында алаһыгыз. Һәм инде рәхәтләнеп торып, кайда теләһәгез шунда соцсетьләрдә мактанып торып куярга мөмкин бит инде. Моны дисәме бал үтеп ташланып кит. Яки распечатып портфолиога халып куярга мөмкин. Буны һәйбәт һәм инде тимәк, мин аңлавымса катнашучылар бөтәһеләр хәзер сертификатлы булдылар инде. Менә кемдер ала алмагандар, улар язучылар бар әле берничә кеше, улар менә шулай бәйләнештәбез, улар да ала алгандар өчен. Без максаты турында әйтеп үттек бит инде, был төп рәвештә башкорт телен популяризация популяр булган өчен эш эшләнә дип бит инде. Бунан тыш бит инде социаль селтәрдә тагыла баш олимпиада дигән хэштег турында ла ентекләп әйткәндә, уларга ла һез бирә башланыгыз бит инде төрле бүләктәр бит инде. Иң беренче әйтеп бетүемсә, үз беренче кешегә кемдер иң күп лайктар йыйгандар, уларга инде без үзебездән рәхмәт хаты җыйдык һәм бәләкәй генә сувенирдар башкорт телен һаклау һәм үстерү фондыннан. Ул үз кешенең исемнәре билдәле, ул безнең социаль селтәрләрдә язылып куелган. Димәк, карагыз әле, башкорт телен һаклау һәм инде үстерү оешма дип атала бит инде. Монда статистика караганда, моны беренче тапкыр олимпиада үтте, ярар, аңлашылды. Моны диктанттар буенча карагыла килә, һез моны ел һайын диктант үткәрәгез бит инде. Диктанттарды монда инде кемдер, хатта
бәләкәй балалардан алып, өлкән кешеләр, шул дәрәҗәле дип әйтәйек, кешеләр дә рәхәтләнеп торып яза. Башкорттар гына түгел, хатта сит ил түгел инде, икенче милләт кешеләр лә башкорт теленнән диктанттар яза. Менә ел һайын үтеп бара. Статистика буенча диктантты күбрәк язалармы? Әллә менә беренче тапкыр олимпиада үткән? Бында олимпиада менән диктантны сагыштыру кирәкмәдер дип уйлыйм. Чөнки безнең диктант 5нче ел булды бит инде. Мәсәлән, менә башкорт телен һаклау һәм үстерү оешмаһы тарафыннан үткәрелгәндә, без быга тиклем региональ диктант булып Башкорт дәүләт университетында үтә торгайны бит. 19нчы елдан башлап безнең халыкара диктант дип атанып бит башкорт теленнән. Менә беренче ел катнашканда biz bit күбрәк элек офлайн язатыргайнык. Төрле мәйданчыкларда йыелып, шул вакытта, менә 19нчы елда без беренче тапкыр шулай ук онлайн форматта эшләдек. Ләкин уны телевизорда аша карап түгел, социаль селтәрдә туры эфир эшләйнеген һәм сайтта. Һәм менә беренче елда без 69700 кеше катнашкан. Һәм менә 19нчы елда башлап без 2 кимәлдә яздык. Башкорт телен һәйбәт белгәннәр өчен авыр һәйбәт текст. Һәм башкорт телен өйрәнә башласалар еңел генә текстларда хайлап алып, бunda инде Башкорт дәүләт университетының Өфе сәнгать, Уфимский университет науки и технология, фән һәм технологиялар университетының укытучылары менән берлектә хәйләбез бит инде текстларда, улар менән бергә эшләп. Менә беренче елда ише 2 кимәлдә яздык, һәм ул 69700 кеше булды, 70 меңгә якын бит инде. Һәм 20нчы елда безнең ковид башланды бит инде. Менә ковид башлангандан соң инде монда әлбәттә без офлайн йыла алмыйбыз бит инде. Шуңа күрә без онлайн форматта телевидениедән күрһәтеп яздык. Һәм инде 20нчы елда безнең 3 кимәлдә булды. Ул башка һәйбәт белүчеләр өчен өйрәнә башласлар һәм северо-западный диалект дип әйтәгән төньяк-көнсез диалектында һөйләштек, төньяк-көнбайыш диалектында һөйләштек, диктанттар булды һәм бында инде безнең беләһегез онлайн форматта язуга карамастан, ысынлап та 300 меңгә тиклем кеше язды. Беләһегез нинди 70 мең һәм 300 мең. Тикшерү буенча. Ул бит инде безнең бит инде компьютердан гына тикшертү булмай, бөтә булган өтердәрен, өндәүдәрен һәм инде ничек дөрес язылышын монда тикшерергә кирәк бит инде. Бұл сұрақта, бұл ішті несік башқарып сағады? Бұнда енді Мәғариф министрлығына зор рахмет. Олар ысынлап та эксперттарды табалар. Біздің эксперттар үседі яқын башқұрт тілі оқытушылары бұл акцияға қатнашалар. Оларға енді біз автоматика рәуішті кімгелер почталарға таратады, кімдер телеграмдар аша енді һәм ұшында енді шайтып оқыстар ярдамында текшірәбіз. Олар бір ай бойына қаралып бара. Шуға көре іштерді ядып ебәру менен PDF-ін ебәрәбіз, фотокарточкаһын, PDF форматтамы. Уларда шулай бер ай буена тикшерәйнегендә шуңа күрә эшләрдән хөземтәләрен кешеләр бер айдан һуң гына беләләр. Кайһы бер офлайн мәйданчыкларда инде әлбәттә шулай онда укытучылары ла бар. Мәсәлән, шул Фән һәм технология университетында аудиторияларда ултырып яздылар, калдырдылар, укытучылар тиз генә алдылар, тикшереп сактылар, оценкаларын алып та куялар сайттарга. Хөземтәһен. Бұл тагыла, бұл диктантта бит инде алып барусы буларак бит инде күпме күренекле кешеләр дә катнашты. Бұл хакта әйтергә кирәктер дип уйлыйм. Мин беләмсә, безнең коллегалар да булды безнең арала. Төрле йортсылар. Зәйнетдин, Илшат Абдуллин, Флюра Мурзина, бит инде күптәр катнашты. Актердар, әлбәттә. Бында инде без шулай дип карыйм, 3 кимәл бит инде. Беренче кимәлдә безнедер яки билдәле шәхес шундый уга карап, нисек башкорт телендә матур дип һөйләшә дигән күреп билдәле кешене алырга тырыша. Өйрәнә башласлар арасында бер яшьрәк шундый дәртле шәхес алга килә бит. Зәйнетдин безнең бит шулай бүреләр бит шундый әллә кайдан күренеп тора торган кешеләр дә алга килә шулай. Һәм төньяк-көнбайыш диалектында әлбәттә шул диалектта һөйләшкән кешене алабыз инде. Менә быел безнең һәйбәт һөйләшүләр арасында Салат Тәлгать улы бит инде укыны. Төньяк-көнбайыш диалектында Янаул калаһы башлыгы Вагизигатов Илшат ага һөйләгәне бит инде һәм безнең нидәрдә башкорт телен өйрәнә башласлар арасында Фатих идегеҙме кем һөйләгәне? Юк. Мин дә онытып торам. Ул безгә гафу итер дигән. Әлбәттә, башка килеп етә, без аны мотлак рәвештә әйтеп үтерәбез. Диктант әлбәттә мин үзем дә язганым булды.
Мин нык һәйбәт беләмдер дип. Мына катмарлыгын эшләп караным. Әлбәттә, унда кемдең тексты икән кызганычка каршы исләмәйм. Шундай авыр текст эләкте миңа. Һәм мин хатта һөземтәһен гарга курктым. Быны вакыт килеп итә, мин инде һездән һорармын, нисек булган икән. Бында телевизордан түгел. Әмма ниндәй дә булһа мотивация бирә. Шунан мына икенче ел бәлки яхшырак язырмын дигән өметтәмен. Һәм без бит инде проектлар, әлбәттә без бит инде күп дип әйттек бит инде. Һез күп эшләр белән шөгыльләнәсез. Бынан тыш төрле саралар да үткәрәһез. Ошо фонд исендә ниндәй тагыла проектларга мына күз алып үттек. Мин беләм, без бит саралардан тыш төрле бит инде электрон форматта я кушымталар, я сайттар эшләйгез. Был инде яйга балалар өчен, нисек мына хатта һез алдан бәян иткәнлегез бит инде тагыла белгебез килә. Алисага охшаган әйбер бит инде башкорт телендәге колонка тидер бит инде. Моны шул хакта без ентекләбрәк белеп үтәк һәйбәтрәк булыр. Ысынлап та башкорт телен цифрлаштыру өстендә эшләргә тырышабыз, ләкин ондай белгечләр әз. Ысынлап та Башкортстанда башкорт телендә һәйбәт белгәннәр һәм шул ук вакытта бында инде күбрәк энтузиасттар белән эшләбез, яки инде күрше өлкәләрдәге регионнардагы белгечләр белән эшләбез. Беренче һәйбәт проектлардан бере Башкортсофт дигән тәрҗемәсе дип уйлыйм инде, чөнки руссадан башкортча, башкортчадан руссага һәйбәт кенә итеп текстларны тәрҗемә итә. Был мин Илдар Кинебулатов түгелме? Юк. Был икенче проект инде. Был икенче проект. Илдар Кинебулатов соңгы араларда энтузиасттар арасынан нишләптер югалды. Был башкортча, был Башкортстан башлыгы грантына фонд тарафынан берлектә эшләнде инде. 2 ел буена 2-3 ел буена хатта эшләнде. Онда беренчедән параллель текстлар йөрилде рус телендә һәм башкорт телендә инде һәм был шундай Башкортсофт дигән тәрҗемәсе һәм безнең Татарстанда коллегалар белән бергә эшләнек. Чөнки уларның Татсофт дигән тәрҗемәселәре бар иде. Һәм уларның шул тәҗрибәһенә карап, улар белән берлектә инде эшләнек. Һәм ысынлап та әле уның исендә һүзлеге лә бар. Мәсәлән, берәр һүзлегенә тәрҗемә итеп була һәм шулай ук һәйбәт дип текстларда руссадан башкортчага, башкортчадан руссага. Шулай ук синтез речи барлыкка килде. Һез инде бүгенге көндә онда микрофонга басып тавышландырып яздыра аласыз, яки шулай ук текстты тавышландыра аласыз инде. Руссчаны шулай ук тәрҗемә итә. Һәм текст язылып бара инде, әгәр дә диктовать итһәгез. Был инде Telegram дала тагыла бар шикелле бит был. Телеграмда ла бардыр, ләкин бу әле Башкортсофт ул веб-сайт инде. Өстәвенә, без бит инде әйтеп үттек бит инде төрле мобиль кушымталар да бар дип. Мобиль кушымталар белән без актив кына итеп 19-20 елларда эшләп алдык бит инде. Инафон, IQ Балабаш, эшлекле башкорт теле, Алифба һәм күп кенә шундай башкорт телендә безнең уендар, кушымталар барлыкка килгән телефоннарда. Шуларда әйтеп үтеп китһәк була һәм шулай ук менә без соңгы проектлардан бере дип әйтәйин, ул Рәми Гариповның сайты. Без бүгенге көндә беләбез, безнең язучыларның сайттары юк. Һәр шулай бит. Интернетта ул булырга тиештер дип уйлыйм. Һәм менә беренче язучыларыбызның сайты буларак инде ул Рәми Гариповның сайты. Бында инде Рәми агайның балаларына зур рәхмәт, Азамат агай менән Гөлнарага. Чөнки улар да безгә бик күп кенә мәгълүматлар бирделәр һәм был сайтта инде басылып сыкмаган шигырьләр һәм менә көндәлектәре лә бар. Унда инде скан вариантында кулдан язылган кулъязмалар дип әйтәйек инде халынган. Шуңа күрә был сайт бик кем Рәми Гариповның автобиографияһын өйрәнә, биографияһын дип әйтә, иҗатын өйрәнә, улар өчен бик файдалы. Һәм шул ук вакытта инде монда филологтар карап баралар бит инде. Һәм ысынлап та калган язучыларның да шундай сайттары булса бик яхшы булыр инде дип уйлыйм. Шундай сайттар кәрәктер. Мотлак рәвештә кәрәктер дип уйлыйм. Чөнки беләгезме, шул ук Рәми Гариповта төрле булган бәлки видео язмалары килеп сыккалары, фотолар лайвет. Һәм һәрбер шагыйрьгә
Беләһегезме, һәм шуның каталогы барлыкка килһә, бик тә һәйбәт булыр, ни бит? Әйе, без был сайт эшләгәндән һоң Рами Гарипов исемендә беренче гимназиягә тапшырдык был сайтты. Чөнки был сайт өстендә һәр вакыт эшләргә кирәк, һәр вакыт яңа мәгълүматлар һалып барырга кирәк бит инде шуңа күрә без Илнур Рифат улы Салихов менән һөйләшеп инде бер үҙебез ара килешү төҙөп, ул сайтты уларга тапшырдык һәм инде унда иң актив, иң әүҙем, иң яхшы уҡыған уҡыусылар был сайтты ташламайынса алып барыр дигән теләктә ҡалабыҙ инде. Әлбиттә, мына берләгәндә фонд бит инде. Мин белеүемсә, ухатлымы күп тә кеше был фондта түгел. Әмма шундай зур эштәр башҡараһағыҙ, был бит инде мына популярлаштырыу өсөн төрлө бит инде белгестәр дә кәрәк. Шул уҡ мына сайтты ғына тотоп, мына мәҫәлән мин, икенсе кешеләр генә тотоп бына эшләй алмай бына. Әгәр дә идеяң булһа, шул идеяны сайтҡа һалыр өсөн генә күпме эш эшләргә кәрәк. Бында кемдәр һеҙгә ярҙам итә был сайтты булдырыуҙа? Мәҫәлән, был сайтты булдырыуҙа беренсенән аҡсаһы кәрәк, финанс яҡтан. Бында инде иң беренсе идея кәрәк. Идея шулай беҙҙең менә правительствоға ҙур рәхмәт, Башҡортостан башлығы администрацияһына ҙур рәхмәт. Беҙҙең идеяларҙы һәр ваҡыт инде ҡуш ҡуллап ярҙам итеп торалар инде. Һәм бына шундай Башҡортостан башлығы грантында ҡатнашып аҡса алғас тип әйтәйек инде. Беҙ был командаға кешеләр эҙләй башланыҡ. Бында инде тәржемә итеүсе, тексттарҙы яҙыусы башҡорт теле уҡытыусыларына ҙур рәхмәт. Өс уҡытыусы беҙҙең Гөлсөм Загировна, Гөлшат Загировна ҡатнашты. Шуның шулай уҡ беҙҙең Саламатова Гөлнара апайға ҙур рәхмәт. Сөнки ул Рами Ғариповтың ижадын бик яҡшы белә һәм ҡайһы бер урындарҙа төҙәтеп, бына шулай эшләргә кәрәк, бына шуны ла һалырға кәрәк тип барҙы инде. Мына иң төп редакторҙарҙың береһе беҙҙең Гөлнара Саламатова, Гөлсәсәк апай. Шуның шулай уҡ беҙҙең балаларына ҙур рәхмәт бит инде Азамат ағай менән Гөлнараға. Улар үҙҙәрендә булған архивтағы бөтә документтарын биреп барҙылар бит. Һәм бында инде беҙҙең Башҡортостан китапханаһына, Башҡорт китапханаһына ҙур рәхмәт. Сөнки беҙ улар менән берлектә лә эшләнек. Улар бик күп китаптарын беҙгә PDF форматта бирҙеләр. Һәм шулай Алтын фонд та булған, Башҡортостан телеканалында булған төрлө видео яҙмаларҙы шулай халып барҙык. Беҙҙең бында партнерҙар бик күп тип әйтәйек. Шулай социаль селтәрҙәргә лә ҙур рәхмәт. Унда булған бөтә мәғлүмәттәрҙе лә сайтҡа һалдык, ссылкаларын ҡуйҙык. Мына беҙ бит инде башҡорт телен популяр булһын өсөн күп эштәр эшләйек тинегеҙ бит инде. Ә һеҙҙең мына һеҙҙең сәхифәлә ниндәй ҙә булһа ҡыҙыҡлы уйындар үтмәйме? Әлбиттә үтәләр. Без шулай башҡорт телендә квиз уйындарын башланыҡ. Былтыр башлап ебәрҙек беҙ уны. Баштараҡ мәктәптәр менән, тегенестер яйлабыраҡ башлайһың бит, нисегерәк ҡабул итерҙәр икән тип. Әлегә лә Рами Ғарипов исемендәге гимназияға барҙык башҡорт балалары менән үткәрергә. Уларға бик оҡшаны. Шунан беҙ ҡалған мәктәп, бер тағы мәктәпкә барып килдек. Шуңынан инде беҙ мында инде мына Рөстәм Әхмәтулы Исхаҡовҡа ҙур рәхмәт. Милли музейҙа беҙгә аудитория бирҙе һәм без шунда үткәрә башланыҡ. Унда инде беҙ мәҫәлән бер уйындарҙың береһендә журналистарҙан бер команда, яҙыусыларҙан бер команда, Мәғариф министрлығынан бер команда, шайтып командалар бер 10 команда йылып инде шай ҙур теләк менән уйнаусылар булды. Сынапта был шундай таралды инде беҙҙең был уйын. Һәм бына быйыл да шулай уҡ 2 ноябрҙә һәм 8 ноябрҙә башҡорт теленән квиз уйындары үткәрәсәк. Беҙ Фатих һеҙҙе саҡырып ҡалабыҙ. Рәхмәт. Командағыҙ менән бергә. Мин шуның өсөн генә һеҙҙе эфиргә саҡырҙым, мине квизға саҡырыңдар тип. Ҙур рәхмәт. Бына килеп сыҡты, дуҫтар. Шулай, дуҫтар, беҙ инде тура эфирҙә эшләйбеҙ. 295-92-72, ФК-ның коды 347, WhatsApp һандары 8-9-37-24-24, шылтыратыуҙар көтәбеҙ. Һәм, дуҫтар, беҙ инде үҙебеҙҙең тапшырыуҙы дауам итер алдынан замана геройы рубрикаһынан туҡталып үткәндән һуң кире әйләнеп ҡайтырбыҙ. Беҙҙең каналда ҡалағыҙ. Ребята все дружные, отзывчивые, всегда помогут, никогда в беде не оставят. Это уже на практике это было показано уже. Всегда друг другу помогаем. У нас все ребята боевые, держимся один за всех, поэтому кого выручаем, кого этот. Поэтому у нас нет таких, которые хотят скосить от службы, как говорим.
Бош гидрометеодактан хабар итүдәренсә, иртәгә 17 октябрьдә республикала һәм Өфөлә көндең аядай усан болытлы, явым төшемһез булуы. Көндез урыны менән бераз ямгыр явуы көтелә. Ел көньяктан һәм көньяк-көнбайыштан талгын, урыны менән көсле итә. Һава температураһы республикала төндә 2-7, көндез 11-16. Өфөлә төндә 5-7, көндез 13-15 градус йылы булуы күзаллана. Алдағы 2 көндең халкынса, башлыса, явым төшемһез булуы фаразлана. Взяв в руки дебетовую карту «Прибыль», вы почувствуете все перспективы невероятно прибыльных условий. Доход 13% годовых на остаток. Кэшбэк до 3% на все. С картой «Прибыль» неважно, тратите вы или копите, в любом случае невероятная выгода с вами. Уралсиб. Перспективы там, где вы. 20 октябрь Мәжит Ғафур исемендәге Башқұрт академия драма театры сәхнәһендә Мостай Карим пьесаһы буенча «Кызы урлау» комедияһы билеттар театр кассаһында һәм сайтында. Спешите! Осенний ценопад в центрах Аудиале. Слуховые аппараты со скидкой 20%. Улица Айская, 82, 224 90 20. А у нас новый пакет. Быстрый домашний интернет, интерактивное ТВ и онлайн-кинотеатр для 5 устройств. Подключите 3 цифровых сервиса в пакете семейный со скидкой 50% на первые 3 месяца. Да, ваш пакет крут. Ростелеком. Технологии возможностей. Санаторий «Карагай» для души и тела рай. Осенняя акция лучше, чем кэшбэк. Для вас 32 вида лицензированных медицинских услуг, целебная природа и замечательный досуг. Подробности по телефону 8 800 382 77. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, без инде тура эфирдә эшләйбез. Өфе вакыты үзешен дәвам итә. 295-92-72, Фекалханың коды 347, WhatsApp һәм 237-37-24-24. Бездән һәр вакытта шылтыратулар көтәбез, чөнки бүген без башкорт теленнән олимпиада турында һүз йөреттек. Бунан тыш башкорт телен һаклау һәм үстерү оешмаһы нимә менән шөгыльләнә дигән һорауга без инде җавап эзләбез. Бүген бездә кунакта Гөлназ Рәүил кызы Юсупова һәм без бит инде олимпиада турында һүз йөреттек тагыла диктант турында, квиз уеннары турында башкорт телендә. Өстәвенә һез унан тыш тагыла шөгыльләнәгез блок тур менән. Республика дип атала. Был блок тур нимә өчен тәгаенләнгән, кем өчен тәгаенләнгән? Безнең максат башкорт теленә кызыксыну уяту. Без һәм шулай интернетта башкорт телендә контентны күбрәк булдыру. Әлбәттә, безнең интернетта башкорт телендә мәгълүматлар күбрәк булһа, ул һәр вакыт сакланып каласак. Безнең интернет булсак, бөтен һәр вакыт дип әйтәйек. Бында шундай максат менән безнең блогерларыбыз бар, бөтен яраталармы, яратмыйлармы, ләкин алар башкорт блогерларыбыз бар. Һәм улар социаль сетьләрдә безнең телебездә, туган телебездә мәгълүмат бирәләр бөтен. Шуңа күрә без блок турды, блок тур дип атанык инде. Һәм шы башкорт телендә һөйләшкән яшьтәрне дип әйтәйек инде 5000дән ашу подписчиклары булгандарды без үзебез белән блок турларга йөреттек. Безнең Башкортстанның табигатьләре бик матур, бөтен һәр вакыт миндә яшен матур, һәйбәт урын хайлап алып, мәсәлән, Яктыкүл яктарына, Салават районнарына бөтен безнең мәмәрияләр бар бөтен
Ирәмәл тауҙарына, бик тауҙарыбыҙға йөрөттө һәм улар инде ошо Башҡортостандың матурлығы тураһында үҙҙәренең сәхифәләрендә башҡорт телендә һөйләп инде контент эшләнеләр. Бына һәр сыҡҡан һайын 15-шәр кеше алып сыҡты. Бына бында 15 кешенән яра өсәүһе ойоштороусылар булһын, 12-һе беҙҙең блогерҙар. Улар үҙҙәренең сәхифәләрендә һалып, уларҙы күптәр инде ошо башҡорт телендә ҡаранылар. Улар шулай рус теленә лә тәржемә иттеләр был алған мәғлүмәттәрҙе. Шундай маҡсат менән инде блог турҙары ойошторабыҙ. Был бер тапҡыр ғына уҙғарыла торған сарамы? Юҡ, беҙ аны йыл һайын үткәрергә тырышабыҙ, ләкин йыл һайын яңы кешеләрҙе алып сығабыҙ һәм йылына 5-7 тапҡыр сығабыҙ инде тип әйтәйек инде тәбиғәткә, беҙҙең Башҡортостандың матур урындарына. Теләктәре, мәҫәлән, булған буһа. Хәҙер бит инде күпселек рәүештә кемдәр микроблог алып бара, уларҙың ушундай кешеләр реклама биреүселәргә лә бик ҡулайлы булып тора. Мына, мәҫәлән, ниндәй ҙә булһа үҙен блогер тип һанаған, ниндәй ҙә булһа блог алып барған кеше һеҙҙең рәткә ҡушылып китә аламы? Әлбиттә, беҙ алдан иң беренсе баштараҡ үҙебеҙ һайлап ала торайыҡ. Ошо егетте алайыҡ, ошо ҡыҙҙы алайыҡ дип. Башта беҙҙең менән Салауат Зәйнетдинов йөрөнө. Шулай ҡыҙыҡ ҡына егет бит инде, ҡараусылары күп. Бына үҙебеҙ һайлап алып, уларҙы үҙебеҙ саҡыра торғайныҡ инде. Һуңынан Ришат Рахимов бит йәшлек шоуҙың еңеүсеһе бит нисәнселер йылда. Һуңынан инде беҙ күптәр беҙҙең дә һеҙҙең менән бараһыбыҙ килә, нисек барырға тигән һорауҙар килә башлағас, беҙ социаль сетьтәрҙә заявкалар һала башлаған Google документта, һәм улар инде шунда кем һәм ни өсөн уның беҙҙең менән барырға теләге бар. Ниндәй маҡсат менән бара ул беҙгә? Бына шунда ҡыҙыҡ итеп, матур итеп, тулы мәғлүмәт яҙып ебәрһәләр, беҙ шундан һайлап ала торғайныҡ. Ысынлап та 10 кеше сыға, бер аҙна элек тип әйтәйек, бер аҙнанан алдараҡ һалабыҙ был мәғлүмәтте, һәм шу бер аҙна эсендә инде беҙгә бер 50 заявка килә торғайны. 50 кеше араһынан инде, мәҫәлән, бер 10-һын һайлап алабыҙ, өсәүһен барыбер үҙебеҙ, әйҙә һин бараһың тип ала торғайныҡ инде. Демәк, һеҙҙең шул блогтур республикаға ҡушылып китергә мөмкинселек бар инде. Әлбиттә, һәр ваҡыттағыса беренсенән һеҙҙең бәйләнеш тәсилтәрен күҙәтеп барырға кәрәк, һеҙҙең сәхифәлә бит инде. Өҫтәүенә тағы ла сайт бит инде. Сайтта һәм бәйләнеш селдәрендә инде барлыҡ мәғлүмәттәр шунда була беҙҙең. Мына тағы ла бит инде һеҙҙең фонд тағы ла уҡыу ҡулланмаһы ла булдырылған бит инде. Ул башҡорт теле тип атала, яңы ҡараш, 2-0, 1-0 булғандар инде, тимәк бит. Бында был эштә ниндәй эштәр атҡараһығыҙ? Бында ысынлап та беҙ уҡыу әсбаптары тип әйтәйек микән, методикаһында эшләргә тырышабыҙ. Ысынлап та Мәғариф министрлығы был өлкәлә яҡшы ғына эшләп бара бит инде уларҙың. Ләкин улар был яҡын нистер фәнни яҡтан ҡарайҙар бит. Беҙгә ысынлап та ҡыҙыҡ, нисегерәк итеп ҡыҙыҡһындырып була. Шулай Башҡортостан башлығы гранттарына яҙып инде ҡатнашып, ошондай яңы уҡытыу ҡулланмаларын яҙырға тырышабыҙ. Ул башта халыҡ араһында нисектер ҡарайбыҙ бит инде. Кешеләр ҡулланамы, ҡулланмаймы, ниндәй оценка бирәләр һәм төрлө башҡа милләт телдәрен нисек уҡыталар, шундай методикаларын алырға тырышабыҙ. Мәҫәлән, шу башҡорт телен яңы ҡараш методика, ул төрөк телен сит милләттәргә уҡытыу методикаһынан алынған. Бында инде беҙҙең төп авторыбыҙ был китаптың Ләлә Хафизовна Сафина. Ул ысынлап та күп телдәрҙе белә, һәм ул төрөк телендә бик яҡшы һөйләшә, инглиз телдәрен белә инде, һәм уның менән берлектә эшләнек. Ул хатта төрки телдәрҙе лә, төрк телендә уҡыта инде. Һәм уның менән эшләнек. Беренсе башҡорт теле яңы ҡараш тип кенә атала инде, беҙҙән 1-0 тип ҡуйып торманы. Шуны эшләгәндән һуң инде икенсе, шулай ошо китап буйынса курстарҙы алып бара. Үҙенең мәктәбендә, 21-нсе мәктәптә, кемдәрҙең курстарға яҙылаһы килә, барып ҡатнаша алалар онлайн форматта һәм офлайн форматта үткәрә. Шул китап буйынса уҡыта, һәм беҙ ул китаптарҙы бушлай таратабыҙ. Бөтөн Башҡортостан башлығы грантына эшләнелгәнгә күрә күптәр үҙҙәре үҙ аллы өйрәнәләр, күптәр инде ошо китаптар менән хатта мәктәптәрҙә лә факультатив рәүештә уҡыта алалар инде. Мәҫәлән, төп китаптары Мәғариф министрлығы биргән, быны инде ҡулланып, дәрестәрҙә нисектер шайтып уҡыталар инде. Бер ниндәй ҙә зыяны булмай. Бер ниндәй зыяны ла юҡ, әлбиттә. Шуға күрә беҙ, әгәр ҙә китаптар матур ғына итеп апробацияландан үтһә, беҙҙең Мәғариф министрлығына ла бирәбеҙ, һәм улар инде ҡарайҙар үҙҙәренең совет
Тап келәме, тап келмейме Тап икән? келәме, тап келмейме дә. Тап келһә, улар ниндидер решение алалар дип әйтәйин. Тап келмәһә, икенче методика эшләй башлыйбыз дип әйтәйин. Мына бынан тыш бит инде төрле башкорт телен үстерү бит инде бит хаклау һәм һез ошо форматта эшләгән сакта башкортса хатта открыткалар да сыгарагыз икән бит. Сынлап та безнең башкортса открыткалар, улар әз бит инде. Безнең Арслан Бикбай эшләй бит инде, бит шулай тагын кемдәрдер эшләй, ләкин без нишләптер инде шул башкортса открыткаларда эшләргә булдык. Шулай ул бер кайһылар гранттың бер бәләкәй генә өлеше. Әлбәттә без аны әлеге вакытта бүләктәр дип таратабыз, ниндер сараларда, форумдарда, башка регионнардан килгәннәргә таратабыз. Үзебезнең инде улар төрле байрамдарга арналган һәм ул байрамдар да башкорт гаиләһе көне, мәсәлән, туй бит инде, 7 март, республика көне шундайларга арналган. Мәсәлән, һуңгы безнең проект ул открыткаларны, ул яшьтәр якташтар берлеге бар безнең. Улар белән берлектә инде, улар белән һөйләшеп, ул кызлар, егетләр урам буенда микрофон, камера тотып инде кемдә кем башкорт телендә һүзләр белә, шуларга таратып йөрнеләр. Кызык кына әйтеп, башка милләт кешеләрне белә. Башкорт телендә мәсәлән, школа дигән һүзне башкортча тәрҗемә итә аласызмы? Егет тәрҗемә итә, мәсәлән, открытка бүләк дип китәр. Менә бу да ничектер бәләкәй генә шундай башкорт телен популярлаштыру өстендә эшләгән проект бит инде. Кемгә нык бирге килә продукты ничек була башкорт телендә дип. Әлбәттә, менә шундай Дары Ухан дип әйтәләр. Дары Ухан дип куйганнар, Дарухананы. Әйе, мына тагыла бит инде әкиятта кунакта дигән төрле материалдар эшләйгез бит инде. Бу нимә турында? Әкиятта кунакта бу инде безнең балалар баксасына тәгаенләнгән методик кулланма дип әйтәйин. Бында инде бу беләһегезме, аслап әйткәндә Азат Шамилевичтың идеяһы. Ул шулай ук ниндәйлер телдә өйрәнгәндә, бына балаларда шулай дип иртәләрен дип әйтә торган. Унда, мәсәлән, без башкорт телен белгәндәргә кызык, башта нимә сыгараһыгыз ул дип без арабтарга туслар бар. Мәсәлән, унда 15 әкият китабында. Китабында 15 әкият. Ул рус телендә язылган. Ләкин рус телендә язылган кайбер һүзләр башкортча сорый. Жили-были бабай һәм бабушка, мәсәлән. Бұл инде үзебезнең башкорт телендә һөйләшкән балалар өчен түгел, башкорт телен дәүләт теле буларак өйрәнә торган төркемдәргә дип әйтәйин. Һәм ошо балага бу әкиятты укыганда, бу әби һүзе мәсәлән беренче тапкыр осрай бит, нисәләр һүз, һәр бер әкиятта нисәләр һүз, шулай һәр вакыт осрап торып, баланың башында торып кала. Һәм ошо әкияткә безнең шулай пазлдар бар, һәм пазлдарны мәсәлән шу әби һүзен картинкаһын төзергә. Һәм шулай башкорт телендә һорайбыз, как будет на башкирском языке? Әлбәттә, әби дип әйтәсәң, потому что беренче тапкырсың. Һәм пазлдар бар, һәм кубиктар. Кубиктар шулай йыеп була инде. Менә шундай максат менән эшләнгән. Һәм уны шулай дәвам ит һәм була бит, һәм башка уендар нисектер шул ук менә мәсәлән әкият, шалкан әкияте икән, мәсәлән пазлдары булды, кубиктары булды, һәм шуңа арнап уен эшләһәм була бит, йырлаһәм була. Һәр бер уен үзара бәйле булырга тиеш инде. Шундай соракта истә кала. Мына без бит инде һез алдан әйтеп үттегез бит, социаль селтәрдә шундай нык әүзем эшләр алып барабыз дип, һәм мин беләм тагыла һез төрле видеороликларда төшерәгез башкорт теленә. Видеороликларда без 2019 елда башлап төшерә башладык. Бында инде шу видеороликларның азагында туган телеңде бил, туган телеңне белмәһәң, менә һинеңнән шулай булырга мөмкин дигән максатрак менән эшләнелә инде. Башта шулай үзебез генә төшерәйнек инде, шуңнан инде сценаристларга, сценарий язучыларга мөрәҗәгать итеп булар. Менә күзем алдымда һау буенда балык тотып утырган егет. Бында инде Башкортстан киностудияһы төшергәйне бит инде. Бына шундай нисектер шундай роликтар снап та үбит менә WhatsApp-тарда, төрле социаль селтәрдә вирус формасында вирусный видеоролик итеп тә вирус форматында тарала. Шуңа күрә кайбер роликтар кызык, менә бер һезгә һиңә ибәрен дә ул берничә көндән әйләнеп үзебезгә килеп кайта торган. Менә шундай роликтар инде снап та вирус форматында таралып, башкорт телен популярлаштыра инде. Монда минең классташым хатта Азатта катнашкан, Азат фамилияны онытып торам инде. Күзлекле генә егет, мин аптырап киттем. О, һин дә шунда катнашып йөрәһең микән дип. Без бит инде
һығымтаға килгәндә мына был эфирның беренчесеннән бит инде ысын күңелдән котлайм ошондай башкорт телендәге олимпиаданы уңышлы үткәреп ебәргәнегезгә. Чөнки әлбиттә күпләренә кызык булгандыр һәм ошо олимпиадалар минең шәхсән теләк ел һайын үтеп торһын бер үк көндә һәм бөтәһелә мына ошо олимпиадага әзерләнеп эште аткарып чыгарга инде дигән кеше уйманан яшәһә бик тә күңеллерәк булыр иде. Башкорт теленнән диктанттар әлбиттә хәзерге мәлдә популяр. Элек инде кемдер эшләгән, һөҙөмтәһен һалмай торган, менә диктант үткәндән һуң бөтәһелә бит инде социаль сетьләрне һала башлый. Ул да була бәйләнеш булган, менә шул WhatsApp-ка статуска һалалар бит инде. Һәм әлбиттә һез шундай зур эш башкарасагыз, төрле бит инде эшегез һәр вакыттагыса уңышлы булган. Һәм белгебез килә, әлбиттә, менә 1 елдан, 5 елдан һезнең фонд ниндәй кимәлдә булыр икән? Исламда 1 елдан 5 елдан булса, 5 елдан без әле бер көндә 5 кеше эшләйбез фондта. Минем белән бергә. 5 елдан исламда безнең фонд зурайып, активлашып, ана бер 20 кешедән артык кеше эшләһә, ул министрлык форматында, һәр беренең учреждениеләре булһа, менә шундай теләк белән калыр инек. Һәм менә без быел бу проектларда әле әйтеп китмәдек. Кешеләргә, физик кешеләргә дип әйтәгәндә гранттар тараттык без. Әле быел сумма әлбиттә бәләкәй, 1 миллионга якын, һәм иң күп гранты 200 меңгә тиклем ядып була. 50 меңдән 200 меңгә тиклем үзеңнең проектыңда. Менә безнең әлеге көндә 57 заявка безнең беренче турга үтте. Әлеге вакытта экспертлар карайдар. Һәм без ошо 57 эш араһынан 20 эштә хайлап, без уларда инде яклауга сакырасакбыз үзләренең проектларын бер октябрь вакытларында һәм 20 проектты яклап, улар арасында 5-7 еңүсе буласак. Димәк, һезгә килеп тагыла үзеңнең булган проектты ла тәкъдим итәргә мөмкин. Менә ошо сумма ел һайын артып барһа, менә снапта менә ошо суммалар, ошо гранттарда менә активистларга, безнең энтузиастларга, башкорт телен үстерүче кешеләребезгә тарата һәм киләселәр да, һәм улар ошо акча менән мотивацияланып, ошо проектларын тагыланарак үстереп ибәрһеннәр инде дип уйлыйм. Шундай кешеләргә мотивация бирһәң, ул безнең телебез хакланып, әлбиттә үсешеп каласы. Димәк, әгәр дә төрле проектларың бар икән, тиз генә һезгә мөрәҗәгать итеп, менә ошондай проектларым бар һәм был мотлак рәвештә әлбиттә башкорт теленә кагылышлы булырга тиеш инде. Беренчедән, һезгә зур рәхмәтемне белдерәм. Шулай итеп вакыт табып килгәнегез өчен һәм ошондай шәп саралар үткәргәнегезгә, әлбиттә башкорт телен хаклап үстереп торганыгыз өчен һезгә зур рәхмәт. Төрле яңа проектларыгызды Аллага шөкер күреп торабыз, белеп торабыз. Һәм беләһегезме, һезгә тик иҗади үрзәр теләйм. Өстәвенә тагыла телевизион проектларга ла кушылып китсәгез, без буга әлбиттә бик шат булыр идек. Шулай итеп, һезгә зур рәхмәт килгәнегез өчен. Сахаровсын зур рәхмәт. Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, без инде тура эфирда бүген Гөлназ Рәүлкәдә Юсупова булды, башкорт телен хаклау һәм үстерү оешмаһы директоры. Без бүген башкорт теленнән олимпиада турында һүз йөреттек. Һезгә зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Һау булыгыз.